Satu-satunya hal paling berharga dari laki-laki, dependensi. Semakin banyak orang yang bergantung sama lu, semakin besar kuasa yang lu punya. Semakin lu dibutuhkan, semakin tinggi nilai lu. Salah satu cara paling simpel, ngukur kalau lu berharga atau enggak. Bayangin lu mati, atau tiba-tiba hilang. Siapa yang bakal nyari lu? Siapa yang bakal kesusahan karena lu nggak ada? Pasangan lu, keluarga lu, temen lu, atau bahkan kantor tempat lu kerja. Seberapa besar kekacauan yang muncul kalau lu nggak ada? Itulah harga diri lu sebagai laki-laki. Lu nggak berharga kalau nggak ada yang kelimpungan saat lu nggak ada. Ini saatnya mulai jadi seseorang yang berarti. Pelan-pelan bangun nilai lu. Jangan cuman ada, tapi tinggalkan jejak. Jangan mati sebelum mati. Bangun nilai lu sekarang.